Hay un vuelta ya cuando ve el carro y las quilte el letrero de ayal tabante un carro. Tu envidia es mi bendición, atestie. Te envidia une, haj bendición, si te winike o te mereció ya das carro, Pero más bajito, hermanos y amigos. Te envidia más bendición, uk. Te envidia es maldición, te envidia. Aunque has seña y bendición y la huile calbataini. Te mai hay envidia o hay estutil yo tanta tojole. Te shbikta yo tan yun te binaya une. Sbikta la botanik te shie. Te mama ya sbikta yo tanta tojole hay envidia yun ta tojole. Yaskana yal te yo ay bi ayawun. Te mai yun stukele. Yo ay bi ayawun hayun ay envidia ta tojol como ay bi ayawun. Te manchuk bi ayawun chuke mai te bikta otanil o mai envidia ta tojol di chuke. Hayun te bikta otanil o te envidia ta tojole. Yaskana yal yun te ay bi ayawun te mai yun te yane. Imaha unastas cuenta yun te biluktike o ta'in o binayawun. Ayawayini hainok te selini yu alaletik. Jun la vuelta te kukay o te luciérnaga. Ochla ta nutu tinel yun jun chan. Nutu yun te chane. Yahmilat kukay o luciérnaga yamahmilat chisk oblal. Och ta anel te luciérnaga o te kukay ta tenel ta nutu yun te chane. Kalalubenishat sakot. Y las joko betechane. Biyun de Camilone. Yumba aibi malek las pasbat. Schite kukay o te luciérnaga. Y la yal de chane mayuk. Maik bin mabalika paso bon. Ni yawuz inon. Pero haj mahmulante ay luz te jate. Ha mahmulante leke gilate ans winiketike yan dejone male que gilonik hayun yahmilat chisk oblal la ich milel te kukay ha mila wande chane bismul te kukaye hanaste ay luz yun stukele. Vaya hich te ans winiketike. Vaya le kata contra in el yun kauch laban el yun o ay sbik tal yotan de ans winiketik da tohole ay envidia da tohol mahag yun te ay atak ine. Hati bidesh kopo hate, ti bidesh benate, piti nabi labae, ha habite ayawokol yune. Tamate Santiago capítulo 4 versículo 1. Banti yashtalte guerra sok te hachk opta bolilik. Mawal hauk tas cuenta te bintik yasmula na wotanik. Te hayay yayik saltamba ta wotanike. Chite Santiago capítulo 4 versículo 1. Ay binyaka shbikta hawota nik yun. Pero mabayaga taik. Yashmila wanesh sok ay shbikta lawota nik. Pero maik binyaka taik Yagat sala baik sok yash sala wanesh. Pero mabaya taik o te binyas kana wota nik. Como mabayaga ambeyik te diose. Chites kopte kahwaldike. Teme ay sibikta la bodan de jate. Te may envidia un yun yandike. May binkata. Tohol nash. Te binyas hachk op lita balumilali jate bikta odanil sok te binyas bikta yodan yun te answiniketike. Biyun te ya nación y asachi guerra ta ya nación. Mainos contra, mainos malika yil, sino que jate ais biluk, tem hay petróleo yune, yash basta había guerra, yu hash pohbote, skule jale, hayash pohbote, petróleo tamate ya nación. Tem hay skule jale de un pueblo, Es orsta tzalel, orsta utz inel, yu hayash kambote vin ayune,
y hiche ukta ansu viniketike. Te envidia te sbikta yotane. Yasach guerra hasta vaya machashmila wanyun. Yash contra en wanyun te sbikta yotane. Haitulia te ya que está ya y la mensaje ini. Yamskan kanaik. Te vaya de hasta contra te yun. Te macha ice bikta yotane. Pero mal hay binestaika como ma bahayas kambik de Dios. Allah un Dios te jone ayawayik. Ma ispital kotan das tohol te answiniketige. Yahnat ayabiluk. Ayakaro ayana. Ais buts kotan yun te lek ayate. Ais buts kotan yun te aylek anahe. Ais buts kotan yun te aylek akarro Ais buts kotan yun te lek tabahel ta kuslejale. Como ya bonek te kahualtike, más pasan falta te viñajue. Calamay be ay cuña ya bon te kahualtike, jale te may falta une, ay bimato ay kaune, jameshak ambe te kahualtike, teyuk ates bikta la botane, teyuk ate bik eta botan yune. Ovos batik, hermanos y amigos. Hayunini, tamanti. Santiago 4, versículo 3. Yakak ambe yik, pero maba ya wichik. Yun maba lek yakak ambe yik. Hanas yakak anik yun te ha yakatunik yun te bintik ya smula na wotanike. Pedís, pero no recibís porque pedís mal. Yakak anik pero más abotesh porque hanas kat anik yun gatunik yun te binti kasmula na wotanike para vuestros deleites chiavi. Hermanos amigos te jai bayesta manti yile hay transmisión ini te kawai hay mensaje ini. Kambe ti kahwaldik te binyashtun kontike. Pero kalakata mamesha toya ba mamesha wuts inyan Ayak ang carro te wini ke pero hasta yaku belsok. Yasmils basok. Te mahun ay wini te ay lex carro o hay un kerem te ay moto. Pero me yaku be. Halek ay despoch bot yun te Dios Obos vayas mils basok. Mas nas tu un el te bendiciones. Ya baka nabiyong te may kulihaldik bayele. Mahawg te mas ate jate. Jate mabalek te awotane como te me kataste bokatakine. Ocha toya basok. Ocha wuts inyan. Ya chayat sok te kulihalile hayun te kakwaldike. Buen medida ya yabat como mato chapaluk te awotane. Bayes util awotan. Jun la vuelta te jun Kerem, hay un libro de Hasbil, el vendedor más grande del mundo. Halas ibaite och mandingo. Haine la hun kerem te la yai tamante hun lum te hay hun ahwalil te ya o un millonario winik o kulek winik. Hay meramux nate kulek winike. Priyayalik. Ich ohlaste bin mero te secreto yun te vini de skule hup ans vini ketike pe hay vini kini halalasta te te mai mach ya yo mai mach snao te secreto ay la ta jun caja te jun libro si ya te ans vini ketike hay skule gemine como la a las libro al yun ay la ta jun caja pero te vai jun caja kanan revilasta chojetik mai mach ochte si te yalik te ans vini ketike. Pero hay que remini la yal, yashbah kopon. Yashbah hokube binuti ay te kule hube bin la yutsba te kule hube binuti aya. Bah te kereme basok obe te winike te kule winike. Ahwali la yut. Kodan yakawamon kai yakawamon kilta libro de secreto yun te binuti ashkule hubon ekwe.
Binu dia hasta lek ek te tak ine. Albon kai chiti winike. Como kayote hay la juns libro alabun. Ay chiti way winik te millonario Abon na. Lek ay si pero icha wala ini abot un rollo te pak. Sahal pak wen lek il pak abot un rollo manchona ini. Te melaja chombelesh talat ya kalbate secreto. Te may machas na te binu de shkule hubat. Ya kan ganaik te secreto Bahan si escola bahte kereme escucho balte un rollo te pak Ochonta bayuk pero mahi macam mambo tiu. Pela la gil. Ay la huns na wakash. Ay las joven te wakash y te la huaya la tut alal ate te la huaya la tut alale. Ay inel te alale. La gil te mais kue hayun te keremini la shot te pak las spots ate tut alale ich Hay stohol halbot la mai stohol ich shilas ko la yalbit ates semesta te alale spot te alale potota pa y sud bael costa yalbe ahwalil paso un perdón ma bala chon nikshutu te pak ma baht kun magna chon bajel la yil te rollo te winike te kule winike pe yali ay tu chan falta li si ban la wak te pak ay matsakalish la yut. Ay, ahwalil si. Es que la gilhun alal ay tamates joven te wakash. Y la gil de mais kue. Hayun la cabe shutuk te pak La cela y te ahwalil winike te kule winike la yal. Ahora sí. La naish te buk. Te secreto yun te bites kule hobotike. Te me mais kushu la wota te me mabaga koltai te macha pobre. Ashel mais kushu la wotan puro spikta la wotan puro envidia ayate ya kalbat maik bin ora kataha kule hal te secreto yun te ya skule hobta aswinigete ke ha te skushul yotanike. Y con las bajel Jambote ti naile mai choque dictea a la jun antiguo caja y te vintea ya ja te ayaini hak ehel te aini skop Dios te mensaje yun haini ay skushul tawotan ay skushul la wotan das tohol de yandike y kusha waita wotan eukte Dios has secreto avi mientras hay envidia y ilinat ya yabat envidia stito na wotan yustuti la wotan tas tohol te macha lekta ba eskush le jale stito na wotan ay stuti la wotan tas tohol te macha stas bilu que hat mai bin ora kata porque ba stuti la wotan cambia Dios te bin mai kabun Hayun te oro hayun te plata hayun te vin aye, hayun Dios te tak yashu ya yabat ihilbit yash atehat, ya yabat pensar bit yash atehat, y kata sok te bidesh buat ta familia Te secreto. Ayux kushula wotan. Como te machamay kushutan yunish mas naves ba te Dios como te Dios kushul otan is tu que él te Dios Cabalidad de bendición y llanto vuelta. Él te ama como nadie en este mundo. Él dio la vida por ti. Jesús te ama. Ya escuchaste su palabra. Ahora te toca compartir. Que todos sepan que es salvación y vida eterna.